Tsy haiko asa akory fazahoanao izy fa raha jiaby mahelany daty. Koa piky lera, kila zaka managn'egny tsy maintsy ho faty. Na fatatra bontagnana na matsoraka karaha darafify, na mpagnarivo botra na mahia mirana kira matify. Tsy haiko asa azonao honogno fa pilanjany any ilanjaigny koa mare. Na mandiniky lalintsegny fa andra ialagna eto tsisy mahay. Maso ny boaliboaliky fagnevana paso vody be ny etsiketsiky. Vatagna kenkigny, vava rikitry, mifogno lamba agnaty kesiky. Tsy haiko asa tsapanao fa voky mihinagna niany amare mbala ho mady. Vory any holitry tsy voaisaka, mifampinono mifampibaby. Vatagna henjagna daigny mifody agnaty fasagna. Hatsaragna betaloha mampangaroharo mitazagna. Igny lakroa hely na vato io feky misoritra agnaragna. Tsy haiko asa regny ny sofigninao olo mivolagna mivavaha. Fiainagna amin'ny amare mbala tantarabe raharaha. Araiky agnabony tany ty zaka mitselatra tsy maharitry. Fa mbala ho avy zegny amin'ny afobe na agny amin'ny lagnitry. Tsy haiko malaigny zaho avandiko aminakay ianao agnontany. Fotony tamitsika roe mbala tsisy nandeha tagny. Narinary koa nefa roso mbala tsisy nimpody gogno niany. Afa-tsy tatandraza tsaratsara nagnano ro zagnahary antany. Na izy magnano zegny tagnako tsy ajoboko amin'agnatiny dolimay. Sarotsarotra amin'ny fitsaragna hagneky raha tsisy témoin. Tsy haiko tsy voatery ampianatra finoana zaho koa nitondra koragna. Fa afatesagna havako tandravadikoditry tsy afaka ialagna. Fagnontaniagna maro mameno loha tafiditra antsaigny. Miaigny mba ho faty sa ho faty biaka iaigny. Tsy haiko raha raiky fogny tegna haiko, na jao na rakoto, na olo majiny na maloto, na ino karazagna na ino foko, na salama na marary. Kofa piky lera pilanja magnary. Tsy maintsy mandeha na malaigny na mazoto. Hariagna vola be fanagnana jiaby tavela eto. Fô mangigny jay tsy mihetsiky tsy mitempo. Tsy haiko asa ino varany mahatonga tsika mifamono. Ino varany mahatonga tsika ifampitono. Ino varany agnanovagna asa fiaino abibiagna. Ino varany anompoagna vola agnanovagna fitsiagna. Nefa zaka mandalo tsy aritrombiagna. Tsy agnaraka anao na tiagna na tsy tiagna. Amare samby mbola ho ariagna. Tsy haiko asa ino varany olo piarabelogno misarasara kavakiady. Nefa amare samby gerogno samby mandeha samby mitady. Ino varany mifamoriboriky mekimaiky mifandrafy. Tody tsy misy fa amare samby mbala itsongo zay nafafy. Zamanjao.